Mauliate ma di Tuhanta. Dison di ho hela Simanjuntak, nangkaning di tangiangnami, asa anggiat hatop hamu di liat andormuna. Pasahatonnami do dison ulos mandar hela. Patuduhon na adong do hami di Pulo Batam on, hulahulamu, Sinabutar Silahisabungan, parsadaanna punguan Raja Silahisabungan. Molo adong ulaon ni Silahisabungan, on ma pangkeonmu asa tanda ho gabe borunami. Unang pangkeon amang, molo tingki las mata ni ari, molo ngali mata ni ari, boi do pangkeonmu. Gabe, gabe. Anggiat ma mamasumasu Amanta na martua Debata. Ingot. Di saluhutna na tasangkapi dohot na sinangkapan ni rohamuna, tibu ma dipasupasu tu parrumatanggaonmuna. Las ma roha ni helangku, pangke ma on tu paradaton ni Silahisabungan. Masuk. Baen musikna i. Mandar hela on. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu panjujian i. Tu dia do harobonon na mandar on? Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Horas, mauliate. Toe ma, jalang, nga jalang hamu. I do tanda na las roha. I do. Ilu las ni roha ma saluhutna, ilu las ni roha. Inna sengaja hamu di. Na so garak, na so ro do birra i haroa. Ndang adong. Bah, dia na so adong kono. I do. Pinasada. Di boru ni Simanjuntak. Bereng hamu parmusikta. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi siramon i. Pos ma roha inang boru di donganku gabe saur matua.